A masa in ah Muanmuan le Huaikimte, a nih tuak un ah pawlpi a dingin ah Zatel Cing, Zolia, Zotangte hi un ah, a diakdiakin pawlpi sung nasepna activities tuamtuamte a kipanin ah pawlpi in ah khut le khe a ka nei uh, a kisapna munmun ah suktai totai, va pai o, hong pai o ci-in ah kei a ding bangin ah deih bangbangin ah ka na zat theihte tanu tapate ahih manun, sawlna hi ta leh, thupiakna hi ta leh, comment-na hi ta leh hong mang diamdiam in ah, siate thumangte pen zi khawng mu baih diak uh hi. Amen. I lungdam ei maw taw, tuni-in ah zi mu zo cih mawk pen Pasian thupha sanna khat hi-in ah, Lai Siangtho sungah zi mu zote pen mi hampha na ci ngiat ei ve. Halleluiah. Tua ahih man tuni pen Muanmuan pen a hamphat mahmah ni khat hi-in ah, mipilte in ah mihing khat a dingin ah leitungah hunpi thum kinei a, khatna ah i suah ni, nihna i zi neih i pasal neih ni, thumna i sih ni ci-in na ciamteh uh a, tuate sungah tuni pen a laizang lian ahi numei a dingin ah pasal khat a muhna, pasal a dingin ah zong zi a muh ni, zi a neih ni ahih manin, ni thupi mahmah thumte lakah khat ahih manin, nakpi takin ah lungdamin ah angtanpih ngiat hi hang. A nupa un Topa in ah thupha hong piaksak hen. Kitenna hun i pai ma-in ah Lai Siangtho pawlkhat hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah kitenna lamah pai ding hi hang. Ka theihkhial kei leh tuni pen hunpi nih dan a nei hi leng kilawm in ah, hun masa pen kitenna hun, hun nihna pen lungdampihna la, lasakna tuamtuam in ah, hun thumna pen i ngaklah penpen bai ta leh an nekna hi ding hi. Tua ahih manin ah hun masa a kipan hi ni in ah, Lai Siangtho sungah Lai Siangtho siamte in a na zon uh ciangin ah, Mikang kam in ah Biblical Principles for a Healthy Marriage, a cidam nupa i suah theih nadingin ah thu nga om hi ci-in ah na na mukhia un ah, tuate zong Lai Siangtho mah bulphuh uh hi. Tuni-a nupa suak, monu mopa kia hi lo in ah, zi nei khin, pasal nei khin, nang le kei a ding ahi zongin, a zong lai, lia le tangte a ding zong a thupi mahmah hih Lai Siangtho munte i vekin ah i ciapteh khop dingin ah kong teel, kong ka deih ahi hi. In ah innkuan nupa hihna sungah a cina tampi tak om hi. I pumpi kia cina thei hi lo in ah, zi le pasal kal mahmah zong pen cina thei a, natna hong lut thei in ah, nasia ngel le AIDS bang hi zaw lai hi. Tua bang nupa kalah haksatna piang thei ahih manin, tuni-in ah hih nupa kal a cidam nadingin ah Lai Siangtho in ah hong gen mun nga hi in ah, mun khatna bang hiam cih leh Efesa lian 5 neu 33 hi in ah, hih pen a tomin la lehang, nupa kal cidam nading, kilem nadingin ah khatna ah khat le khat kizahtak ding hi hang ci hi. Tua ding Topa'n thupha hong pia hen. I kingaih laitakin ah kizahtak hi hang. Hi mah lo hi mah te. Kibeng vatvat a kiteng cih bang om ngei na, om het lo ding hi. I gilo mahmah phial zongin ah i lawm ngaih i neih sung bel a dik thei pen dingin ah i om a, a kilawm thei pen dingin ah zong i om a. Muanmuan le Huaikim Mang pen hong kingaih taktak uh ciang pen a sambawl dan hong tuam pah lian ahi ve. A kithuah dan hong tuam in ah, ka pasal in ah ka lawm ngaih pan bang dan puan deih hiam, bang dan sammet deih hiam, ka lawmnu dingin ah bang dan puan silh dan, bang dan gamtat luhek zia deih hiam ci-in ah, Muanmuan in ah a zi lungtang, a lawm ngaihnu lungtang a tuah theih nadingin ah kizep zia nangawn, mi lakah kampau zia nangawn kidawm takin om hi. Tua mah bangin ah a zi, a lawm ngaihnu in zong a pasal lungsim a tuah theih nadingin ah silh le ten zia, kampau luhek zia nakpi takin ah kidawm siam in ah, hong kikholh, hong kikholh uh ciangin ah kimu ta, kithei ta uh ahih manin, A pasal in zong hih bel ka zi dingin ah khensat zo mawk ing ei. A numei in zong ka pasal dingin ah khensat zo mawk ing ei, hong cih theih tak ciangin ah kiten theihna hun a ngah hi hang. Amen. Tua hi ciangin ah ka gen nop bang hiam cih leh hih kizahtakna, khat le khat kizahtakna i cih pen i kingaih sung hi lo a, i kiten khit ciangin ah i zat semsem le innkuan sung nupa kal cidam semsem ding hi. I Lai Siangtho sungah pasalte in amau pumpi zahin a zite uh it in ci mawk ahi ve. I pumpi zahin ah zi, na zi it inla, zite in zong amau pumpi zah mahin a pasalte uh a it ding uh ahih mah bangin Lai Siangtho in hih bangin a gen ciangin thukzaw, a thukzaw khat Khrih le pawlpi a ki-itna gennopna ahi hi, ci-in ka ngaihsun hi. Jesu Khrist in ah a pawlpi it ahih manin ah bang ciang dongah hong it hiam cih leh singlamteh tungah sihna ciang dong, a nuntakna a bei dongin a pawlpi hong it zen hi. A pawlpi cih pen nang le kei a mawhna sungah si dingin i om laitakin i sih ding hong phal lo Jesu in ah ama nuntakna kilui a, nang le kei tangin ah a sihna a luang a ban, migilote khut sungah simmawhna, cilphihna, vuakna, singlamteh tung khaina ciang dong itna laigil hong neih tak ciangin ah Pasian tawh kilemna a ngah thei pan hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin ah nupa, zi le pasal kikalah zong kizahtakna, khat le khat kizahtakna pen thupi mahmah ahih manin ah hih kizahtakna i zat siam le i nupa kal hong cidam ding hi, ci-in ah khatna ah gen nuam hi hang. A thu nihna ah, respect each other's need and feeling. Mi khat i kisapna zahtak in ci. Ei pau in ah bel a laimal lian khenkhang in ah Mangte in ah honoring ci-in ah, a nihna pen respect. I khiat ciangin ah khiatna pen ei kam in ah kibang phial hi. Tua ahih manin ah khat le khat i kisapna kizahtaksak cih pen thupi peuhmah hi. Numeite tawh kithuah leng maw kisap uh tam peuhmah hi. Pasalte pen maiphiat lo nangawn ah kivak ngam in ah numeite pen vak ngam lo vial uh hi ve. Tua in ah amau vak ding i cih leh nai 1 bang hun i piak kul e numeite pen. Pasalte pen puansilh pheituam teng pai thei ve. Numeite tua dan hi dek suai lo. Cute na nai 1, pawlkhat bang nai 2 bang kisam thei lai ding hi. Tu na nai 4 sat ding hi ta. Nai 6 ciang vai nei man a kithawi khol in na cih kul hi. Tua zah donga i na zi zahtakna ama kisapna hun i piak siam kei leh pen kitalkaih den pian ahih manin ah tua zong amau a ding nuam lo hi. Tua hi ciangin ama i kisapna, mate ama i kisapna i zahtaksak ding. Puan kisam ahih leh, khedap kisam ahih leh, ama kisap khat pen pa, pasal in ah zong zahtakna tawh vaihawmsak ding hi ci. Lai Siangtho sungah Kolos a lian 3 a neu 19na sungah, pasalte aw, na zite uh it unla, amaute tungah ngawngtat kei un ci ve. Halleluiah. Thupi mahmah in ah a Lai Siangtho zong pen i theih loh hi khol kei in ah i zuih zawh loh man bek hi. Ahi zongin ah nupa kal cidam nadingin ah pa, pasalte, na zi, maw, na zi it in, hi mawk ahi ve. Ngawng bawl, ngawngtat kei in ama tungah ci mawk ahih manin ah i ngawngtat khak zong pen nawltak i thum kul ding dan ahi ve. Tua ahih manin ah i nupa kal cidam nadingin ah i kisapna, kitheihsiamna nei ding hi hang cih thu nihna hi. A thumna ah, nupa kal cidam nadingin ah giving up your will for the good of the relationship. Mi khat i it leh na it, mi khat i it zawh ding na ut leh nang i deihna khat, ei deihna khat pen i khah kul ahi ve. I let tentan laisiah itna taktak pen pusuak khia zo lo. Kammal khat ka sim ngei khat bang hiam cih leh, itna lo tawh kipiakhia thei a. Ahi zongin ah, bang a le ka mangngilh ta lai gual pen, itna lo tawh kipiakhia thei a, ahi zongin ah, itna taktak i ngah nadingin ah itna kisam hi, ci khat a om ahi ve maw? Mipilte thugen khat in ah quotation lian a lai gual in ah lot ngah lian keng in ah, kipiakhia thei lua, itna na neih loh lamkim lampam a te pe khat pen i kipia thei hi. Ahi zongin ah tua na piak veve itna nei masa inla pia lecin man nei zaw lai hi, a ci nuam ahi ve. Tua hi tak ciangin ah monu mopa in ah na lawmpa na it taktak zawh nadingin ah khat veivei kei deihna bek hi. Kei duh tua dan hi, hi bek lo in ah ka lawmnu in zong bang dan duh hiam, ka lawmpa in zong bang dan duh hiam ci-in ah ei deihna zo ding hi ta lehang khat veivei i deihna nusia in ah ama deihna i piak pen nupa kal cidam nading hi. Amen ci uh leh. Philippi a lian 2 a neu 3na le 4na ah, huaihamna lungsim le kisialnopna lungsim tawh bangmah gamta kei un. Kiniamkhiat ciat unla, midangte thupi ngaihsut zaw un, ci ve. Midangte thupi ngaihsut zaw un. Kei sangin amah hai zaw cih lungsim i puak leh pen ki-itna, kilemtheihna om lo a, amah zong pil hi, amah zong siam hi, kei sang thei zaw hi cih lungsim i puak leh tua pen kiniamkhiatna hi. A banah simsuk lehang, midangte thupi ngaihsut zaw un. Note phattuam nading bek ngaihsun kei unla, midangte phattuam nading ngaihsutsak zaw un. Tua ahih manin i nupa hihna sungah kei duh kei deih dan i masuan leh pen tua in ah nupa kal ah kilemna taktak piang thei lo a, ama duh dan hi dan hi, ama deih dan hi dan hi ci-in ah i lawmnu i lawmpa deihna i masak leh tua pen kilemna hong piang ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah nupate zong nang duh dan lian, kei duh dan in mehuan in cih ciang hi bek lo in ah, ama duh dan zong bang dan hiam ci-in ah i kihawm siam leh i nupa kal cidam nading hi cih tua thumna gen nuam hi hang. Lina, innkuan nupa kal cidam nadingin ah serving each other sacrificially. Ngawm. I nuntakna bup kipiakhia in ah kimuak ding ci ding hiam mate. Khat in zong ka lawmpa deih ahih nak leh ka gim ka tawl ta zongin ah ka hanciam kul hi. Pasal in zong ka zi deihna ahih nak leh hanciam in ah ka zi deihna ka sepsak kul hi ci-in ah na hanciam a na kipiakkhiat nak leh kilemna hong piang ding hi. Efesa lian 5:21na sungah Khrih na zahtakna uh hangin na thu uh na kimang tuak un. Halleluiah. Tuni-in ah Lai Siangtho sungah no gel nupa cidam nadingin ah hua takah midang khat zahtak un hi masa lo a, mate, no gel nupa kal cidam nading in ah Jesu Khrist pen limtakin ah zahtak un ci mawk ahi ve. Na thu mang un, Jesu Khrist na zahtakna uh hangin ah khat le khat na thu na kimang un ci-in ah Efesa lian 5 neu 21 sungah hong gen hi. I kizahtakna pen sum tua zah i neih man hi lo ding a, i kizahtakna pen inn le lo, innpi lopite hi lo ding a, i bulpi, i foundation pi Jesu Khrist ahih leh khantawn i khom ding itna Topa in hong pia ding hi cih thu lina hi-in ah, a ngana ah praying together as a couple. Nupa i hih manin ah thu ngen tawntung ding hi mawk ahi ve. Thessalonika masa lian 5:17na sungah thu ngen ni lo un ci ve. Halleluiah. Innkuan sung cidam nading pen America gam pan hong pai lo ding a, innkuan sung nupa kal cidam nading pen Kawlgam pan hong pai ding hi lo in ah, tua a ngana hong gen bang hiam cih leh thu ngen ni lo un ci lai lai ve. Bang hangin ah i nupa kal ah kilem lo kitawngtawng hiam cih leh a tamzaw gen ni cih leh thu ngen zo lo. Thungetna tawh Pasian hun pia zo ngei lo. Pasian mai-ah kidawh ngei lo i hih mawk manin ah, tua hangin ah nupa kal ah hong bawlpa Pasian i hopih loh tak ciangin ah zong buaina hong om thei hi. Tua hi tak ciangin ah nupate tuni-in ah kong vaikhak le kong deihsak mahmah nambat khatna bang gen ka hiam cih leh khat le khat kizahtakna, honoring each other. Nihna ah respect each other's needs and feelings. Khat le khat i deihna kizahtaksak ding hi hang. Tua kisam kei hi lo in ah, oh, ka lawmnu deihna bang hiam ci-in ah kingaihsutpih ding hi hang. A thumna, giving up your will for the good of the relationship. I kizopna a cidam nadingin ah nang i deihna nusia in ah na lawmnu, na lawmpa deihna zong zuih siam in cih thumna hi a. A lina, serving each other sacrificially. Khat le khat pen kipiakkhiatna thupi mahmah in ah, gim tawl mah kha ni in ah, ahi zongin ah innkuan sung cidam nading ahih leh i kiphal ding thupi a, a tawpna i gen bang hiam cih leh praying together as a couple. Nupa nih thu ngen khawm ding. Aina, Muanmuan le Huaikim, thu ngen khawm ding hi mawk hi. Pasian thupha hong piak a tanu tapa khawng i neih tak ciangin ah i buai dan kibang nawn lo hi. I tangzan laitak khawng a biakinn pai a, a kisap leh hong suah leh la bang sa khawm a, Huaikim bang siam nong ding hi, la hong sa vang lak leh maw. Kei bang request nuam lai kai ve, hong sa peuhmah leh. I nupa khawng a la sa, Pasian mah thu ngen khawm a kilen kawm a biakinn lam hong i zuat pen i Pasian hong bawlpa lungkim mahmah ding. Hihte nupa a kiten pen kituak mahmah maw, kei ka lungkim mahmah hi hong ci ding ahi ve. Kal khat sawt nai lo a, a tua ci ding kong sak ta, kong kici lemlem het lo de ziah maw. A tua ci ding kong sak ta kei-in ah i kici kha ding pen dahhuai mahmah hi. Tua ciangin ah nupa kal cidam nading a i gen hih thu nga teng ciamteh unla, Topa in ah innkuan thupha hong pia ding hi. Halleluiah.